Bimma, ai masuk masih hayu. Gini kerja lah. Hari nu sehari tu.